Lá, não é mulher bonita lá. Your mom, pois bem, your mom. É Mandinga que ali é uma organização, um grupo que está fazendo atividades culturais, que também apresenta. Esse é de São Vicente, mas é também de tudo Cabo Verde, mas é de São Vicente que se celebra. Não é inteligente. Todo mundo compartilha. Só se sai direto, gente. Mamadi escorta a live. Só se sai direto. Don't coisa, don't coisa. Sensibilidade direto, don't coisa. Yes. Gente, yes, vem para ali. Dá um coisa ali, dá um coisa ali. Dá um coisa ali. Show. Eu também, esse é civiliação. Eu sou na live. Gente, que é o maior festival que se fazido na diáspora e no mundo de Cabo Verdeano. Tudo que é barato, que se cada um é um comida. E essa toda, essa toda é mundo, gente. Viva Cabral, gente! Sempre piquinhos um Graças à América e nos Estados Unidos. América está dando que que nenhum país está dando. Eu só tenho tudo que o mundo ali. Essa toda, que tchau que lua de hoje. Eu estou olhando abaixo. Então, coisa para povo. É, que coisa para povo. Você na canal direto. Disse de aspas, você que está para povo. Você que está para povo. Para povo de Cabo Verde. Ficar perto. Quem é só esse? Quem é só irmão que está brincando, sabe? Eu sou a família, seus meninos, família junto. Que que é poder de diáspora. Família que família. É um pai, é assim, é só. Ah, aliás, sabe? Yang outro, Kata dapat sponsorship. Ele que cria esse festival. Está tanto ocupada que essa que na live da fazer, porque se terra terra. Melanie, ela gosta de saber. Ok, gente. Cara, o que é que você está povo de Cabo Verde? Oh, gente, Cabo Verde, ali nós, ali na marca. Carnaval de rua, é o segundo ano que te ser lançado. Pedra já está lançado. Agora não tem que menino aquele menino para ele continuar. Porque nossa cultura, nossa raiz, nossa tradição, nunca pode esquecer dele, nunca pode deixar ele morrer. Tudo gente por rua. Um coração por só tudo. Beijinho. Okay, thank you, thank you. Senhor, o que é para o senhor falar uma coisa para o povo de Cabo Verde? Para o senhor falar uma Coisa para Cabo Verde. Cabo nós não ali nos Estados Unidos, especialmente Estado de Rhode Island, cidade de Pawtucket, toda a demonstração de Carnaval de São Vicente, Bendinga. Então, vivo uma celebração de Cabo Verde aqui na Pawtucket. Um abraço, São Cabo Verde. Sandro, comecei. Se diáspora. Entrevista? Não, se entrevista agora, Sandro. Dizer que você está dizer que está sobre esse evento, a outra fazer parte de stop. Dizer que está sobre esse evento de população que se tira da Então, eu sou praticamente cheio, não tem olha, tem trabalho árduo, tem 12 semanas que prepara, hoje levanta 4 horas de madrugada, não sabia 10 e 4 horas de madrugada, trabalho até agora, porque durmo. Saber organizar, cada coisa se lugar, pessoa se participa, povo se ativa, espaço cheio, música, comida, economia, tradição, cultura, organização, povo, o show civil. Portanto, parabéns por você, parabéns. Parabéns. Ok, thank you. Very good. Gente, olha, gente. Dizer que muita pessoa sobre esse festival. Dizer que muita pessoa sobre esse festival. Ah, doing good? Ok, rapaz, fixe. Amigo, dizer que muita pessoa sobre esse festival. Xavi, tudo bem? Ok. Gente, gosto de também para frente do palco. Eu sou doido. Cavalo! Cavalo! América, que nós todos temos. Tá bom. Gente, está pensa para nós de saúde. A Mônica é minha única que lembra da Cabral Creio. Brasil que está bem nesse festival ali. Fixe, mano. Tudo a dançar, na descontra, música, tabanca, batuque, cultura Cabo Verde. E, caralho, essa fica melhor. Você entende? Moral para essa organização, que tudo está mais melhor, mais melhor. Saúde, saúde. Por Cabo Verde! Fica! Cara, que está livre! Que nós todos temos! Exatamente, que nós todos temos trabalho! Se depende do nosso trabalho! América! Yes! Yes! O trabalho, a liberdade, que guia o filho, que dá no tudo condições. Para se não acaba Verde. Problema. Ninguém se pode, mas se não é problema. Se nós tudo acaba Verde, que nem colar. Champagne. Gente, ele acompanha colar. Não é de longe. Dizer que está passando esse festival. Chamar. Esta é um bom curso. É forma de nossa comunidade mais perto do banheiro. E qualquer coisa serem. Ok, man. Thank you for support. Cool. Thanks. Gente, também cuida de minha vida, agora, Thank you. Yo, what you gonna say? O que você está pensando sobre esse festival? Falta sapo. Sapo caga. Só que Só lá, só lá. Ok, good. Nice. Tchau, tchau.